Deja de buscar y comparar lavadoras. Manuel ya lo ha hecho por ti. Descubre cuál es la mejor lavadora de Bosch. Os debo confesar que poner lavadoras es de mis tareas la menos favorita. Y ahora que lo tengo que cuadrar con las horas valle ni te cuento. Por eso, a la hora de comprar la lavadora lo tenía clarísimo. Tenía que ser la mejor. Y aquí la tengo. Mi nueva mejor amiga, la lavadora i2 de Bosch con autodosificación inteligente. Os voy a mostrar cómo funciona. Esto es como el depósito del coche. No tiene sentido echarle gasolina cada vez que lo cojas, ¿verdad? Lo rellenas una vez y hasta que se acabe. El depósito de detergente tiene capacidad de 1 litro y el de suavizante de medio litro. Fácil, cómodo y con este sencillo gesto tienes gasolina para más de 20 lavados. Like a Bosch. Y en España, como somos muy de un poquito más por si acaso, con i2 se acabó el derrochar detergente, suavizante y agua. Esta lavadora utiliza solo lo que necesita, dependiendo de la cantidad de ropa, el grado de suciedad y el tipo de tejido. Así evitamos la sobredosificación y los aclarados adicionales. Y ahorramos hasta un 38% de detergente y hasta 10 litros de agua en cada ciclo. ¿Y si eres de los míos y siempre te encuentras un calcetín debajo del sofá cuando ya tienes puesta la lavadora? No pasa nada, tienes la función pausa más carga y puedes programarla con hasta 24 horas de antelación desde su panel de control o desde tu móvil. Like a Bosch. Además, lleva el motor EcoSilence, que es súper eficiente y silencioso. Así puedes aprovechar la tarifa nocturna sin que el centrifugado te despierte. Y si te digo que al comprar tu lavadora i2 ahora en la web de Bosch la tendrás en tu casa en 48 a 72 horas y que el personal experto de Bosch te la instala gratis, pruébala durante 14 días y si no te roba el corazón, que lo dudo muchísimo, te devuelven el dinero.